Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sedang penonton yang rahmati Allah sekalian, bertemu kita dalam rancangan Mukaddimah di TV9. Apa khabar dengan iman anda hari ini? Apa khabar dengan ilmu anda hari ini? Apa khabar dengan amal anda hari ini? Adakah anda sudah mempunyai ilmu? Adakah anda sudah mempunyai iman yang mantap? Adakah anda sudah mempunyai amal yang jitu? InsyaAllah pertemuan kita di pagi ini akan membicarakan tentang persoalan ilmu, iman dan amal. Kita akan kupas berkaitan dengan tajuk ini dalam 30 saat 30 minit yang akan datang, insyaAllah. Muslimin dan muslimat sekalian, mudah-mudahan rancangan yang bakal kita udarakan ini akan memberi manfaat untuk iman dan amal kita, meningkatkan iman, meningkatkan amal, meningkatkan ilmu kita, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bertemu kita kembali dalam rancangan Mukaddimah. InsyaAllah pada pagi ini perbicaraan kita, perbahasan kita ialah berkaitan dengan tajuk ilmu, iman dan amal. 3 perkataan yang selalu kita dengar: ilmu, iman dan amal. Dari mana datangnya ilmu? Ilmu datang daripada pengajian kita, pengalaman kita, pembacaan kita, pendengaran kita, penglihatan kita mendatangkan ilmu. Sebab itu orang yang beriman ialah orang yang berilmu. Tanpa ilmu orang itu tidak akan beriman. Firman Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan dan puan sekalian, yang selalu kita baca dalam wirid kita lepas sembahyang: Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Allah menjadi saksi. Syahidallahu annahu, Allah menjadi saksi bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkannya. Para malaikat yang menjadi saksi, dan juga yang menjadi saksi ialah orang-orang yang beriman, orang-orang yang diutuskan ilmu. Mereka inilah yang akan mengaku bahawa la ilaha illahu, tidak ada Tuhan melainkan Dia, yakni Allah Subhanahu wa taala. Artinya orang yang tidak punya ilmu, dia tidak akan tahu bahawasanya dia tidak akan mengenal Allah, tidak akan mendatangkan iman, kerana dia tidak kenal Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala sebut, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengangkat martabat orang-orang yang beriman di kalangan kamu dan orang-orang yang diutuskan ilmu beberapa darjat. Artinya orang yang beriman dan berilmu saja yang diangkat darjat oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya tuan-tuan dan puan sekalian, kesinambungan ilmu membuahkan iman, dan iman membuahkan amalan. Kerana iman, tuan-tuan dan puan sekalian, tidak cukup hanya dengan kita membenarkan, mengetahui Allah ada. Tidak cukup dengan mengetahui Allah ada, tidak cukup dengan ilmu. Ilman dia mempunyai 3 komponen. Yang pertama, iman dengan hati. Yang kedua, iqrar dengan lisan, mengaku dengan lidah. Dan yang ketiga, sebab amal dengan anggota. Kita kena melaksanakan tuntutan iman ini. Setelah kita membenarkan dengan hati, dengan akal fikiran kita, setelah kita memperoleh ilmu, kita mendapat iman. Setelah kita mendapat iman, kita kena membuktikan iman kita dengan cara kita beramal
dengan cara kita tunduk dan patuh melaksanakan titah perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Titah perintah Allah Subhanahu wa ta'ala untuk kita amalkan berbentuk suruhan. Seperti Allah Subhanahu wa ta'ala suruh kita, aqimus salah, dirikan sembahyang. Maka kita kena beramal, tunaikan sembahyang, dirikan sembahyang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan, bila dia perintah, kalau suatu perintah itu kita tidak tunaikan, perintah itu perintah yang wajib, seperti sembahyang, apa yang kita akan dapat? Kita akan dapat dosa. Laksanakan, dapat pahala. Tinggal, dapat dosa. Sebab itu, tuan-tuan, bukti iman ialah amal. Disuruh kita berpuasa, amal. Kita nak boleh menghayati puasa dengan ilmu. Kita nak boleh merasakan iman dengan puasa, pahala, dosa dengan iman. Membuktikan iman dengan amal. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ilmu, iman dan amal ini, tiga nama, tiga perkataan yang serangkai, tidak dapat dipisahkan dalam kehidupan kita sebagai seorang Muslim. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Tentang iman, Nabi SAW beritahu kepada kita, dia adalah merupakan soal yang dipasakkan di dalam hati kita. Kepercayaan yang jelas di dalam hati sanubari kita. Keimanan kita yang tetap kepada Allah SWT akan membuahkan hasil yang cukup hebat dalam kehidupan kita sebagai seorang hamba. Akan menimbulkan kepada kita, bila kita beramal dengan penuh keimanan, akan datang rasa ikhlas. Akan membawa kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan membawa kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, rasa bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah banyak Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita. Pokok pangkalnya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bermula daripada mana iman datang? Bermula pada ilmu. Lepas pada ilmu, datangnya kepercayaan. Lepas datang kepercayaan, datanglah amalan. Bukti bahawasanya kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang sebenar. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Artinya, seseorang itu dalam hidupnya mesti ada masa untuk menuntut ilmu. Rancangan mukaddimah kita di TV9 adalah merupakan salah satu cara untuk meningkatkan iman kita kepada Allah. Salah satu cara untuk kita mencapai keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selepas ini kita akan bertemu kembali. Kita berehat seketika. Ilmu, saya bagi tahu sebentar tadi, nak memperolehinya ialah dengan cara kita menuntut ilmu. Cara menuntut macam mana? Boleh datang dengan cara membaca, pergi ke kelas-kelas, mendengar, menuntut. Dengan ini kita akan mendapat ilmu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bila kita berniat untuk menuntut ilmu, niatlah dengan ikhlas bahwasanya kita menuntut ilmu ini adalah untuk mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Imam Ghazali rahimallahu ta'ala dalam kitabnya Bidayatul Hidayah menyatakan bahwasanya ilmu itu ada dua. Ilmu yang memberi manfaat dan satu lagi ilmu yang tidak memberi manfaat. Apakah ilmu yang memberi manfaat? Ilmu yang memberi manfaat ialah ilmu yang membuka keaiban diri kita, bukan membuka keaiban orang lain. Ilmu yang mampu memuhasabahkan diri kita. Ilmu yang dapat mampu mendekatkan kita dengan Tuhan kita Rabbul Jalil. Inilah ilmu yang bermanfaat. Kalau ilmu yang menjauhkan kita dengan Allah, itu ilmu tidak bermanfaat. Kalau ilmu yang membuka keaiban orang, tidak membuka keaiban diri sendiri, itu juga ilmu yang tidak bermanfaat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kadang-kadang kita menuntut ilmu, kita belajar banyak, sombong banyak.
Kadang-kadang kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, banyak tahu, banyak sombong. Tak ada makna. Sepatutnya semakin banyak ilmu, semakin menunduk kita. Ikutlah resmi padi. Semakin berisi, semakin tunduk. Jangan ikut resmi lain. Semakin berisi, semakin meninggi. Resmi jagung, makin masuk isi, makin meninggi dia. Itu tidak dikehendaki dalam Islam. Orang yang berilmu tidak beramal, orang yang rugi. Sebab itu kita kaitkan ilmu dengan amal. Sebab umpamanya ibarat pepatah Arab menyebut, al-ilmu bila amalin kasyajarati bila samari. Ilmu tanpa amal seumpama pokok tanpa buah. Pokok bonsai tak apa juga, tuan-tuan. Ni pokok yang berbuah tapi tidak mengeluarkan buah. Macam itulah orang yang ada ilmu tetapi tidak beramal. Sebab itu kemuliaan seseorang manusia bukan kerana ilmunya, tapi kerana dia beramal dengan ilmu. Kalau dia sekadar punya ilmu tidak beramal dengan ilmunya, dia belum lagi dimuliakan. Belum lagi boleh kita memuliakan dia. Sebab itu, tuan-tuan dan puan sekalian, pendakwah yang memberikan orang dakwah tetapi dia tidak buat apa yang dia dakwahkan, dia tidak akan berjaya menambat hati manusia. Seorang yang kurang bicaranya, ilmunya kurang, tetapi tindakannya begitu cantik dan baik, amalannya itu, perbuatannya itu akan berjaya menyambat hati orang, berjaya menarik orang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menarik orang bukan hanya dengan kata-kata, bukan hanya dengan lisanul maqal, tetapi Nabi SAW berjaya menambat hati orang bukan Islam untuk menyertai Islam dengan perbuatannya, dengan lemah lembutnya, dengan sopannya. Inilah amal Islam. Inilah amal yang kita nak, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Akhlak yang timbul daripada iman, itulah amalan kita. Apa dia, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, akhlak ini? Akhlak adalah merupakan amalan. Hari-hari kita buat. Akhlak kita, amal kita dengan Allah, amal kita dengan sama manusia, kerja buat kita, perbuatan kita dengan sama manusia, adakah mencerminkan daripada bimbingan Al-Quran? Adakah mencerminkan daripada bimbingan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Berjiran, berkeluarga, bermasyarakat, adakah kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mengikut apa yang telah Nabi SAW amalkan dalam kehidupannya? Muslimin dan muslimat sekalian, ikutlah apa yang telah Nabi SAW tunjuk dan campilkan kepada kita. Kerana Nabi Muhammad bukan malaikat, dia manusia, dia bekerja dan beramal. Bagaimana Nabi SAW mendapat pujian daripada Allah, kita pun boleh dapat sekiranya kita melaksanakan, mengikut apa yang telah Nabi SAW laksanakan, yakni amalkan dalam kehidupannya. Kalau dia seorang suami, amalnya seorang suami yang saleh. Kalau dia seorang pemimpin, pemimpin yang saleh. Kalau dia seorang imam masjid, imam masjid yang disukai ramai kerana dia membuat mengikut kehendak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita bertemu kembali selepas ini. Rahimakumullah. Iman, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut an tu'mina billah, an ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Konsep iman yang Nabi SAW nak kita bawa ialah dalam perbuatan kita dan kehidupan kita, ialah seumpama kita melihat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tidak mampu melihatnya, kita sembah Allah ini, kita beramal ini, bekerja ini, seolah-olah kita nampak Allah yang memantau kita, memandu kita. Kalau tak mampu, kata Nabi SAW, tak mampu nak membayangkan, tak mampu nak sampai ke tahap itu, Nabi suruh kita pilih yang kedua. Kalau kamu tak mampu, rasailah Tuhan melihat kamu. Inilah, tuan-tuan, yang selalu ditekankan dalam motivasi kita, rasa bertuhan itu. Untuk melahirkan perbuatan kita yang saleh, amal kita yang saleh. Untuk melahirkan seorang yang berilmu itu dapat beramal,
Puncanya ialah daripada hadis ini, iaitu rasa hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu. Rasa Allah melihat kita. Bila kita bercakap, kita tidak buat. Allah sebut dalam ayatnya, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Besar kemurkaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka yang bercakap tetapi tidak membikinkan apa yang dicakap. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadisnya, beritahu kepada kita tentang peristiwa Isra' dan Mi'raj. Nabi melalui satu kaum yang menggunting lidahnya dengan gunting daripada api neraka. Tuqradu alsinatahum bimaqaridil nar. Mengerat lidah mereka dengan gunting daripada api neraka. Lalu Nabi tanya, man antum, siapa kamu? Lalu mereka menjawab, kunna na'muru bil ma'ruf wa la na'ti. Kami orang yang ajak orang buat baik tapi kami tak pernah buat baik. Kunna nanha 'anil munkar wa na'ti. Kami selalu cegah orang daripada buat mungkar, tapi kamilah orang yang pertama sekali yang melaksanakan perbuatan mungkar itu. Jadi tuan-tuan, ini peringatan kepada orang yang berilmu. Yang tidak beramal dengan ilmunya akan digunting lidah mereka. Yang pertama, ayat tadi Allah bagi ancaman bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala akan memurkai mereka, akan memarahi mereka sebab mereka tidak membuat apa yang mereka katakan. Tuan-tuan dan puan sekalian, dalam beramal pula, manusia yang beramal tetapi tidak ikhlas, sebagaimana yang saya sebut, dia tak nampak Allah. Beramal dengan tujuan riya, ada sifat-sifat sum'ah, sifat ujub, amalnya juga tidak berguna. Kadang-kadang orang kuat beramal tapi kuat rasa riyaknya, kuat beramal, kuat rasa ujubnya, rasa seronok, syok sendiri dengan amalan. Ada orang syok sendiri dengan ilmu banyak, ada orang syok sendiri dengan amal banyak. Dia rasa dia sudah dekat dengan Allah, dia wali Allah, orang lain semua sampah, dia saja yang baik. Orang lain semua bodoh, dia saja yang cerdik. Orang lain semuanya koman, dia saja yang hebat. Tuan-tuan dan puan, boleh datang ujian-ujian ini kepada orang yang beriman, kepada orang yang beramal tanpa ikhlas, akan diuji oleh Allah. Orang yang berilmu tidak beramal juga adalah merupakan ancaman-ancaman. Allah telah nyatakan, Nabi telah nyatakan. Sebab itu ambil perhatian dengan ujian-ujian, dengan apa yang telah Nabi sebutkan, supaya kita kalau ada ilmu, beramal dengan ilmu. Dan kita bila sudah beramal, ikhlaskan amalan kita untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Amal tanpa ikhlas sia-sia, tidak mendapat pahala. Seumpama orang yang bekerja tanpa gaji, kerja buat tapi gaji tidak dapat. Muslimin muslimat sekalian, contoh saya buat. Orang datang sembahyang Jumaat hari-hari, hari Jumaat datang sembahyang tiap-tiap minggu, tapi dia datang Jumaat, sembahyang Jumaat, dia tidak dengar khutbah. Dia datang Jumaat, dia bersembang, dia bercakap, dia main handset, SMS waktu khatib sedang baca khutbah. Perbuatannya itu tidak bergaji. Dia beramal, tetapi dia tidak mendapat gaji daripada amalannya. Artinya pahala dia tidak dapat. Kalau Nabi sebut, siapa yang berkata-kata ketika khatib baca khutbah, maka sia-sialah, tidak ada gaji baginya. Artinya tidak ada pahala baginya. Bekerja tanpa gaji, sesuatu yang merugikan. Baik tidak perlu bekerja, tidak bekerja, tak dapat gaji, okey. Tapi kalau bekerja, tak dapat gaji, rugi yang amat besar, tuan-tuan. Sebab itu, jagalah amalan kita. Ikutlah amal, ikhlas. Amal, ikut apa yang Nabi SAW buat, baru dapat pahala daripada Allah SWT. Kalau kita buat kerja, tapi tidak ikut sunnah Nabi, buat kerja, tidak ikut yang Nabi ajar, tidak ikhlas kepada Allah, kita tidak akan mendapat balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kesimpulannya, ilmu, iman dan amal adalah merupakan tiga kata serangkai yang mesti ada dalam kehidupan kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kita ingin berjaya di dunia dan di akhirat, ambillah ilmu, ambillah iman, ambillah amal. Amallah kita, imanlah kita, dan menuntutlah ilmu. Mudah-mudahan iman kita cocok dengan perbuatan Nabi,
amal kita cocok dengan iman, amal kita cocok dengan ilmu yang telah kita perolehi. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita pertemuan ini, kepada iman kita, takwa kita, dan juga untuk Islam kita, insya-Allah. Bertemu kita di lain siaran. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.